Haaix, a'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih ndorm se saeng-yietv ndorm 2019, hnangv mienh gorngv mbuo nyei geh hoic hnyangx nor, yie aengx faaux naaiv YouTube daaih caux mbuo yietc zungv mienh muoz buangh doic gorngv i joux waac oc. Qiex naaiv siang-hnyangx yie zungv oix buangh gitv taux meih mbuo muoz-doic yietc zungv yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv Việt Nam maaih, yiem Taiv Guoqv maaih, Laauh Guoqv yaac maaih, yiem huaav Gauv Li yaac maaih, caux huaav Canada, huaav Faatv Guoqv, huaav Nyeic Guoqv mbuo yietc zuangx mienh muoz oc, yiem naaiv se gaaix yietc zungv duqv buangh naaiv yiem YouTube nor, yie zungv laengz zingh meih mbuo. Yietv daaih laengz zingh, nyic daaih buangh gitv taux meih mbuo maaih fing ziux maaih sokv nziang, yie zoux haaix nyungc zungv duqv haaix nyungc, mv maaih zei mv maaih naanc. Laengz zingh camv. Ih ndorm naaiv saeng-yietv ndorm yie mbuo naaiv ganh nyungc deix aqv. Yie mbuo a'hmuangx mingh zoux camv nyungc gong, zorng biauv, zoux duqv camv nyungc, yaac aengx mingh gaeqv duqv biouv-gauh biangh an wuov mienh dieh gaengh ong-taaix, yaac zorqv duqv siang-wuom, gorngv zunh se zoux duqv camv nyungc. Nor naaiv hitv yie oix dorh zingh mbuo yietc zungv mienh muoz caux yie mangc gaax se yie mbuo naaiv se lungh ndorm sin daaih meih mbuo buatc hnangv a'hnoi mv hnangv orqc. Fungc gorngv ninh zungv ganh nyungc a'hnoi aqv. Nor hitv mbuo yietc zungv yietc zuangx caux yie mangc gaax se ninh se maaih haaix nyungc hnangv, haaix nyungc ganh nyungc oc. Naaiv mbuo buatc la'guaih. Deix naaiv mbuo daaih naetv zingh orqc. Naaiv lorqc. Naaiv. Ih hnoi se ganh nyungc nyei louh mienh muoz. Bieqc naaiv gih hoic hnyangx, ganh nyei 2019. Haaix dauh zungv hnangv naaiv nor, yiem yie mbuo naaiv mienh muoz se da'yietv mbuo nyei gaengh mbuo zuqc naetv zengv deix zeiv orqc. Deix zeiv naaiv guaix gaengh haic oc mbuo mienh muoz. Naaiv lorqc, bun meih mbuo buatc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv se ziex hnyangx se maaih doix oc, maaih doix naetv, maaih mv deix zeiv naetv zengv. Yietc buoqv se ganh nyungc ziex orqc. Ganh nyungc ziex se ndau mbuo buatc deix zeiv naaiv. Caux zengv ih ndorm naaiv yie mbuo yaac gaeqv duqv biangh, maaih biangh baeqc, maaih biangh siqv. Naaiv lorqc. Hnangv mbuo zorng deix se yietc nyungc yietc biauv mienh, yietc buonc mienh maaih ca'lengc zorng. Naaiv se yie mbuo nyei naaiv maaih i beu dorngh orqc, maaih i beu dorngh, maaih deix nzuov, deix se nzuov ndaauv naaiv. Mv bung maaih i norm, huaav bung maaih i norm. Aengx maaih deix nzuov zong, nzuov zong naaiv. Deix se nzuov zong oc. Yie ziux daaih bun mbuo yietc zuangx mienh muoz mbuo hiuv duqv hnangv yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem Việt Nam ca'lengc gorngv, aengx caux zengv yiem naaiv sic gaaix mbuo gorngv zunh orqc, Iu-Mienh yietc zuangx Iu-Mienh se hnangv nor deix mbuo ziex hnyangx se oix zuqc maaih biangh. Deix se yie mbuo heuc zoux biauv-gauh biangh, biauv-gauh biangh nor deix aengx bieqc hliangv biangh. Naaiv maaih biangh baeqc, maaih biangh siqv. Zuqc hnangv nor deix nor se cingx daaih yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz se yietc ziex ninh ziex saeng-yietv ndorm liuz aqv, ninh se ganh nyungc orqc. Ninh maiv hnangv a'hnoi. A'hnoi 30 nor ninh mv gaengh jiex hnyangx. Mienh gorngv 30 mv gaengh hnyangx nor, ih hnoi saeng-yietv zeiz mbuo zoux buatc yietc zungv ninh ganh ganh nyungc mi'aqv. Ninh mv hnangv ndaangc aqv oc. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo hnangv yie mbuo naaiv maiv hnangv. Aengx caux zengv hmuangx yie mbuo mingh, yie mbuo mingh maaiz biangh, mingh maaiz siang-wuom nor, ih hnyangx yie maiv ziux aqv. Buo hnyangx yie ziux, yie ziux nyaqc gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh oix mangc, mbuo oix hiuv duqv yie mbuo mingh zorqv siang-wuom, zorqv biangh nyei nor, meih mbuo lorz yie nyei video mangc nor, meih mbuo hiuv duqv aqv, hiuv duqv mbuo Iu-Mienh se ninh se zoux haaix nyungc. Ninh se fungc nor zoux. Ih hnyangx naaic yie maiv zoux weic se buo hnyangx yie zoux mingh, ih hnyangx aengx zoux nor ninh aengx, ninh hnangv aengx nzipv zuqc nyaqc. Zoux i nzunc ninh nzipv zuqc mingh nor, yie ih hnyangx yie maiv zoux aqv. Taux zoux nor nqa'haav hnyangx yie aengx caux ninh zoux yietc nzunc, yietc norm video zungv duqv oc. Laengz zingh yietc zuangx mienh muoz oc. Siang-hnoi siang-hnyangx, buangv gitv meih mbuo, yietc kaaix daaih caux mbuo oix zuqc liemh nzoih, oix zuqc nongc qaqv oc. Maaih qaqv henv mbuo zoux maaih nyungc zungv baengh orn. Aengx bun meih mbuo mangc diqv dien yie mbuo naaiv. Deix se siang-wuom oc. Hnangv naaiv gorngv taux siang-wuom nor mbuo zuqc buov mbueix daaih. Mbuo zorqv siang-wuom nor mbuo buov mbueix daaih se an naamx daaih. An naamx daaih mbuo taux ziangh hoc yienc wuom ndau guaix mienh diex nor mbuo zorqv deix daaih nongc. Naaiv se yie mbuo naaiv leiz wuonh huaax yiem yie mbuo naaiv se oix zuqc hnangv nor deix. Buatc ganh nyungc naaic loh. Naetv zingh ndau. Naaiv. Ih hnoi zungv mv nangc juangv. Hitv ziex hnyangx zungv ninh zungv maiv nangc juangv. Naaiv nyei hnoi yie mbuo zoux norm baengh naaiv. Zoux norm baengh naaiv yie maiv nangc maaih ziangh hoc daaih ziux duqv video bun mbuo yietc zuangx mienh muoz mbuo mangc. Maaih deix mienh muoz oix mangc haic, meih mbuo zungv duqv laangc mv baac meih mbuo heuc bun yie, meih mbuo heuc bun yie, heuc yie ziux bun meih mbuo mangc nor, yie mbuo zungv zoux ziangx aqv. Zoux ziangx ziex norm hnyangx, ziex liuz siang-hnyangx yie daaih zoux camv norm video daaih bun mbuo yietc zuangx mienh muoz mbuo yietc kaaix mbuo mangc oc. Mangc deix dien ga'hlen daaih ziux daaih liouh zengv. Taux nqa'hnyangx mbuo aengx yietc zuangx mbuo aengx mangc. Siang-hnyangx ih ndorm se saeng-yietv ndorm. Nzunc, hnangv nor deix. Laengz zingh yietc zuangx mbuo mienh muoz, mbuo Iu-Mienh oc. Laengz zingh meih mbuo camv-camv nyei yangh buo hnyangx taux ih hnyangx meih mbuo yietc kaaix gan zingh yie mingh sau mangc deic-bung orqc. Zoux yie ziux haaix nyungc nor meih mbuo youc mangc, meih mbuo youc oix, meih mbuo youc hnamv nor laengz zingh haic meih mbuo nyei. Yietc zuqc taux meih mbuo dauh dauh zungv maaih qaqv, mv maaih zei, mv maaih naanc. Mingh se duqv fuqv, nzuonx se duqv loqc. Mingh se cing-yunh nziux guaix, nzuonx se yienh muonc nziux sien. Ih hnoi saeng-yietv ndorm mbuo zoux haaix nyungc zungv wuonv dangx, mv maaih zei mv maaih naanc. Laengz zingh mienh muoz camv, haaix dauh mienh muoz mbuo buatc norm video nyei nor meih mbuo yie like aengx share norm video bun caux mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv. Liuz ih hnyangx yaac ih hnyangx jiex mbuo aengx, meih mbuo aengx duqv mangc camv norm yie nyei video, yie zungv aengx oix ziux camv norm video deix bun yietc zuangx mienh muoz mbuo mangc orqc. Laengz zingh camv oc. Haaix dauh maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor meih mbuo zatv zengv oc. Daaih yie ziux haaix norm video nor meih mbuo kaaix meih mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh. Bye.